Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, ona tlą. No, będziemy dzisiaj nagrywać hardcora. Wiem, że to jest mój pierwszy film, dlatego proszę was o wyrozumiałość. Zabijemy gnoja! No Będziemy zabili. dzisiaj nagrywać hardcora. Wiem, że to jest mój pierwszy film, Tak. dlatego proszę was o Już. wyrozumiałość. On tutaj jest taka... Podbili naszą starą gildię, tutaj będziemy się rozbudowywać. To jest kopalnia taka. Krawciku. No, Um, no i tak, tutaj mury będą wielgaśne, taki zamek. no, no. No i tyle. No to dobrze. Jesteśmy w tej chwili na biomie grzybowym, jak widzicie. W ogóle nie wiem, jak mi się tu znaleźliśmy, ale spoko. F home. No to dobrze. Cioto. W chomie, ale w tej chwili na biomie grzybowym, jak widzicie. W ogóle nie wiem, jak mi się tu Nie, było gdzieś tam. spoko. No, zobaczymy, koło którego biomu. W chomie, ale w ogóle oni robili sami ten świat. Przestań mnie tak nazywać. A on tak, bo ja jestem krawcik. No. A ty Merymatics.pl. A więc krawciku, chodź za mną. Chowajmy ogarnięcie, bo Bo już 5 razy nagrywaliśmy. wiem. Dobra, spoko. No, to jest taka na razie zamek, widzicie? No widać, Będzie- tam są początki takiego zamku. A powstanie ogromny. Jak widzicie, zabiliśmy jakiegoś nubka i dostałem 47. No widać, tam są początki takiego zamku. Ma 27. Gdzieś ty po las. Tam jest jakaś babka. Tutaj są dwóch diamentowych. 47 pieczonych. O Boże, czy ty naprawdę... A ty tutaj jesteś. No, Patrz jak mam do dupy miecz. Ban off, coś tam. Nie mam diaksów. o Boże, czy Mam. naprawdę, jak wam się spodoba... ten 3 film, życia. to To proszę nie- o... Proszę o... Powiedzcie mi, kiedy się wam spodoba ten filmik, a jak kiedy będzie- nie. Jak Bo wam to się dla mnie spodoba bardzo ważne. Ten filmik, to proszę o... proszę o... To chyba Powiedzcie mi, na tyle kiedy się wam spodoba ten filmik, a kiedy nie. Teraz zaczniemy Bo to dla mnie bardzo oprowadzać ważne. was koło jakichś walk. No. Grzybnia. To chyba na tyle Mam piec. moich działów pierwszych No, a ja filmik. sobie... Teraz zaczniemy sobie oprowadzać zbieram was To świeci. koło jakichś walk. Ale fajny jest ten biom, ale spoko. A wskocz do lawy. Nie będziemy nigdy płakać ja o sobie- jedzenie. No, mam 26 taków. Tak, a... O w dupę jakiś... Masz mnie wystraszył. Nie będziemy nigdy płakać o jedzenie. Tak, będziemy tutaj kilka odcinków. Jak komuś się Może kilka odcinków jeszcze poleci dzisiaj. U mnie na pewno. No, dziękuję ci, krawciku. Może kilka odcinków jeszcze poleci. No to chyba dzisiaj. tyle Ale te oprowadzenia. No, dziękuję Dzisiaj wam. nic ciekawego Dziękuję nie ma. ci, krawciku. No to chyba tyle z te oprowadzenia. Dobra, idziemy gdzieś? Jak widzicie, nic ciekawszego nie ma. Możemy iść. Dobra, chodź na zamek, budujemy, Meli. Gdzieś ty po las? Ja jestem na tej takiej górce. Tutaj widzisz. Stój w miejscu, ci pomachę. Ja jestem na tej takiej górce. No, znalazłeś mnie. Tutaj widzisz. Mhm. Stój w miejscu. Widzicie, mamy, to jest gildia, jak on się nazywa? Znalazłeś mnie. Grzybni. No widzicie, Grzybny? mamy, to jest gildia Miko, widzicie, jak on się nazywa, powiedz mi, bo to jest taki, no. Ej, kto tu jest ten? No, to jest gildia Miko, widzicie. Nie admin. Super VIPa to jest. To... On mu daje Kudiaks. Kto tu Jego. jest ten Peter? Aha. Ładny, no nie? Tylko czasami tam nie wchodź, bo wiesz, że cię wyrzucą i pozabijają. Zakopaj go. Diamenty mu rzuca. Szmarak. Spoko. Tylko czasami tam nie wchodź, bo wiesz, że cię wyrzucą. Do domu. Nie wiem. Wiesz, to fajnie, że zabiliśmy tamtego nubka, bo teraz mam sobie... Zakopałem go. Tego mamy dzwoniłam, że on nie No to... Wiesz, to fajnie, że zabiliśmy tamtego nubka, bo teraz mam sobie steki. No idziemy gdzieś.
Gdzie? Do to krawciku idziemy? W drugą stronę. No idziemy gdzieś. A nawet fajne. Czekaj. Nie, absolutnie. On ma kawę na kopytach i siada. Czekaj, jest. Gdzieś ty Palas? Znowu cię zgubiłem. Ja przyszedłem tak w stronę, no widzisz mnie teraz. Nie widzę. No, O, za widzę. mną, dobra. 20 FPS-ów mam, a ty? Ja przyszedłem tak w stronę, no płynnie chodzi teraz. A ja mam 20. No za mną. Ale mi też płynnie chodzi. Mam 20. Jak będziecie chcieli Minecraft na modach, bardzo płynnie to piszcie w komentarzach, chociaż to jest mój pierwszy filmik, więc za dużo tam Ty masz nie jakieś... będzie. Ty w ogóle masz jakieś mody? Jak będziecie chcieli Minecraft na modach, to piszcie w komentarzach, chociaż to jest mój No ja będę miał, bo będę może nagrywał, bo nie wiem na których modach mam Ping Packa, G-Packa i te inne takie jakieś Lypack, J-Pack, byle jakie. Różne. No, co tak stoisz? Nie, nic, dobra. A ty latasz? Hakerze? Ej, chodź ze mną tam coś jest akurat. Ty latasz? Ej, chodź ze mną, nic, dobra. A ty masz latacz. Chodź ze mną tam coś jest akurat, teraz zauważyłem. Ej, chodź za mną, o Boże, mi się struktury nie wygenerowały. Nie wygenerowały mi się struktury. Ja latam. O, teraz lecimy. O nie! Nie wygenerowały mi się struktury. Nie. Gdzieś ty, przecież ty latasz. Ja? Nie wiem, teraz zgliczowało mnie chyba. To weź i wejdź. No nie, no dobra, to na razie będzie przerwa. No właśnie nie wiem, zgliczowało mnie chyba. No dobra, to na razie będzie przerwa.